Sportátturinn með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og já, eins og ég sagði ykkur áðan að þá ætlum við að heyra í Einari Sverrissyni, leikmanni IBVF og hann komin á línuna, hann mitt hérna í rútu á leið til Komdu bless á sæll höfðingi. Blessa ekki. Hvernig hefur það? Bara mjög gott. Herru, þið haldið áfram að sækja stíginn hérna úr bænum? Já, þetta bara flott hjá mig, sjöfn leikurinn ykkur núna. Já. Við erum bara fínur rönni eins og Já. Og já, stemningin náttúrulega alltaf þetta ekki góð hjá okkur í rútunni. Eru menn svona þreyttir í rútunni hjá þér? Já, menn eru frekar þreyttir. Þetta er náttúrulega tekur alltaf helviti mikið á þessi ferðalögum. Við lögum alltaf 11 morgun. Þannig þetta er búið að vera langur dagur, sko. Og hérna, svo sem leikurinn setur kannski eitthvað í öllum. En já, það er þreyta í rútunni. Já. Já, þú segir þið leggja stað klukkan 11 í morgun, þannig að þið eru, já, allir dagurinn fer svona eiginlega í útileikina. Já, það er oft rosalega ferðalög. Þetta er bara gaman, en mér finnst þetta er rosalega gaman og við fáum að vera saman allan daginn sem það er gettir hópið. Já. Sem er bara gott. Herðu, en já, þið eru allan að unnu góða sigur í kvöld og já, væntanlega ætlaði að halda áfram að berjast bara núna Íslandsmeistaratitilinn? Já, þetta voru samt, við getum sagt að þetta hafi verið dýrt 2 stig hjá okkur í kvöld. Það voru mikið meðsli í leiknum. Strax í fyrstu sóknum þessu Steffen í markinu, hann rennur við. Vorum eitthvað að kvart í gólfinu þetta fyrir leik. Þetta var frekar sleikt parkettið aðeins í kvöld í Víkinni. Svo missum við Andræn út, hann misti þessu og Magnús Stefánsson, hann dettur eitthvað aðeins út þarna en ég held að sé nú ekki alvarlegt í honum en svo einhverjir víkingsleikmenn líka, 2-3 þarna sem að meittist illa þannig að þetta var skrautlegur leikur í kvöld. Þannig að þið þurfum við að fara að kenna þeim í Víkinni hvernig á að skúra gólfið? Það er eitthvað svoleiðis. Nei, ég veit svo sem ekkert hvað var á gólfinu en þetta var mjög skrítið og en samt sem áður, þetta voru mjög góð 2 stig og gott að taka 7. leikinn í röð fyrir eins og Evrópuleikina sem að verða núna helgina. Já, það er heilmikil veisla núna framundan í því. Já, nú bara fyrir að fókusa á það og kíkja þess á þá. Ég veit svo sem ekki hvort Andi P. sé með eitthvað efni undir höndunum frá Ísrael en ég veit bara ekki neitt þá. Nei, þú veist ekki augnablikinu? Nei, ég veit hvað lið heitir og that's it. Já, en þú nærð að bera það rétt fram með það ekki? Ég hugsa að það heiti Hapoel Ramat-Gan eða eitthvað svoleiðis. Stafsetningin, ég ætla ekki að ábyrgjast á þessu 100% en það er eitthvað þá áttina. Já, en er eitthvað búið að koma þér óvart núna á þessu tímabili í Ólafsdeild karla? Fór nú svona kannski nei, veist allt vera svona allir kannski geta tekið stig á hverjum öðrum þetta fór svona í byrjun eins og í okkur við fórum hægt á stað og byrjun illa en erum komin á rönn og þetta hvernig kannski þetta væri meiri kraftur en þeim og ég trúi því alveg að þeir og held að þeir komi sterkir baka ég að þeir fyrir bara að vinna því sem það er í gangi á þeim en svona í fljótu bræði þá held ég að sé svona alltaf eins og ég bjóst við svona fyrir mót. Já. En hefur eitthvað náð að fylgjast með þínum gömlu félögum hérna á Selfossi? Nei, ég hef ekki séð einasta leik en ég reyndi að horfa á netinu þegar ég spila til Fjölni fyrst eitthvað lítið með svo hef ég nú líka kannski bara heitt í strákanum eitthvað svona aðeins og fengið að heyra hvernig gangur leiksins hafi verið en nei, ég hef ekki nógu mikið fengið að sjá frá það þannig ég get eiginlega voða lítið sagt þá eins og En það eru náttúrulega flest allir gamlir félagin hérna sem eru líka í hinu liðinu Mílan sem eru þarna núna í öðru sæti deildarinnar. Já, þeir eru að koma virkilega. Og þá er hann væntanlega núna að keyra í gegnum betru býst í við hann dettur hérna út núna hann Einar. Heyrist það allana. Mjög sennilega.
Ertu þarna? Já, Þú væntanlega verið að keyra í gegnum Bitru? Já, ég hérna á milli Stingborg og Bitru. Já, akkurat það sem að það deyr út. Dauðasvæði. Dauðasvæði. En já, hvað að segja? Mílan. Þeir eru að koma virkilega óvart og ég var að segja Birgir formaður að segja mér að þeir eru að gera þetta bara kannski svolítið á leikliðinni og eru að koma svolítið því að hafa gaman. Þannig að ég hugsa að þeir eru eftir að koma virkilega óvart í þetta. Já. En hérna þá að öðru, það er náttúrulega verkefni núna framöndan og já, þú náttúrulega veist ekkert um Ísrael? Nei, svo sem ekki mikið meira það en við spilum náttúrulega liði í fyrra frá Ísrael og það endaði í 1. sæti. Við sem að við fáum núna endaði í 7. sæti, þannig að það ætti að vera einhverju levelum slakara. Já. Annars veit ég það ekki, ég bara svolítið spyrir, sjá ekki eða veit ekki neitt um liðið. Nei. Gæti vera að Addi og Siggi séu með einhver vídeoklippur að þeim, en það þarf að koma í ljós núna í vikunni. Já. En þú hefur annars bara gott í Vestmannum og já, allir góðir í góðu formi þarna hjá okkur? Já, þetta er liðinu en nú liðið, við erum að komast á gott skrið. Við erum að taka hvern leikinn fyrir einu og ég held að við séum að komast á bara helviti flott ról. Einar Sverrisson, þakka þér kærlega fyrir að gefa okkur tíma og já, gangið þér vel næstu helgi. Já, og bara bestu kveður í rútuna. Já, ég hvet alla til að mæta helgina og Evrópuleikina og bara skora alla góð í dagsverð og kíkja allavega á annan leikin. Og Sunnlendingar eiga bara allir hvaðan sem þeir eru að mæta á þennan leik? Já, þetta er bara skemmtilegt. Það er ekki alltaf sem að kemur eitthvað annað leik til landsins að spila við Íslandslið, þannig að þetta verður bara gaman. Einar Sverrisson, þakka kærlega fyrir að gefa okkur tíma og gangi ykkur vel. Já, takk fyrir. Já, bæ. Já, en annars að úrslitum kvöldsins í Ólisteild karla. Það er nú bara mest allir leikinni búnir og ef við rennum snöggvast í gegnum það þá náttúrulega eins og kom inn á þá unnu Eyjamenn í kvöld í Víkinni eða í Fossvoginum 26-22. Einar Sverrisson var markahæstur liði Eyjamanna með 7 mörk og Atli Karl Backmann var markahæstur liði Víkinga með 5 mörk. En aðrir sem skoruðu mörk í liði IBVF, Kári Kristján Kristjánsson og Magnús Stefánsson með 4 mörk hvor og svo var það Theodór Sigurbjörnsson, hann skoraði einnig 4 mörk, Andri Heimir Friðriksson og Nökkvidan Elliðarsson með 2 mörk hvor og Hákon Daði Styrmisson, Elli Snær Viðarsson og Vignisson og Brynjar Karl Óskarsson með 1 mark allir og Kolbeinn Aron Arnarsson, hann varði 9 skot í leik kvöldsins. En staðan í öðrum leikjum, Afturelding Haukar, staðan þar er 23-23 og ég veit ekki hvort það sé komið leikslok þar. Það er nú bara rétt í þessu að klárast. Það eru 10 sekúndur eftir og Afturelding er með leikhlé. Þannig að spurning hvernig þessi leikur endar. En að öðrum leikjum þá var það þannig að Grótta vann 6 marka sigur á Akureyri 27-21. Og svo er það hérna unnu Valsmenn FH í Krikanum 29-19, stórsigur hjá þeim, og svo unnu Framarar í Breiðholtinu 28-27 Fram IR. Og nú býðum maður bara spenntur eftir því hvernig það er leiklokið. Afturelding Haukar, lokatölur þar 24-23 fyrir Aftureldingu. Birkir Benediktsson skoraði mark en Afturelding tók leiklið þegar 10 sekúndur voru eftir og leikkerfið gekk fullkomlega og Birkir kom á fullu gasi yfir vinstra megin og hamraði boltanum neðst í markhornið hægra megin við Morgunas markvörð Hauka.